onda, plebes? Pues aquí nos trajeron un Avenger. Este Avenger lo trajeron por un rechinido en frenos. Al momento de frenar dicen que rechina. Aquí les voy a dar las causas por las que rechina al frenar un carro. Bien, vamos a calarlo para que a ver si lo alcanzan a escuchar. Vamos a poner una frenadita aquí, así. No se alcanzan a escuchar el frenillo, el frenón. Vamos a darle otra vez. Desarrollando un poquito para alcanzar a frenar. No se alcanza a escuchar. A lo mejor el teléfono no alcanza a escuchar, pero es un rechinido. Vamos. Rechina muy mínimo, pero si de repente ya cuando se calientan los frenos ya empieza a rechinar un poco más fuerte. Vamos a ponernos a desarmar las ruedas, el rechinido de las ruedas delanteras. Vamos a desarmar para explicarles cuáles son las causas de un rechinido. Y aquí vamos a ver por qué estaban rechinando las balatas. Primero que nada, si se fijan, vean cómo está el disco y vean cómo están las balatas. Aquí les explico. Si se ven, el disco, perdón, está brillante, está cristalizado. Este disco para tornearse lo tenemos que llevar al torno para que lo pulan. Vamos a ver, aquí todavía tiene vida para el torno. Vean cómo está. Si le tocan aquí se siente como una grietita, como un canalito. Esto es causa del rechinido. Aquí donde está, aquí también tiene la grietita, pero más que nada el rechinido es por la cristalización del disco. Vean cómo se mira como demasiado brillante el disco. Esa es causa del rechinido de los discos. ¿Por qué pasa eso? Pues la verdad muchas veces pasa por el tiempo de la balata, por la calidad de la balata. Muchas veces porque no tornearon el disco antes de cambiar las balatas. A veces de nuevas salen defectuosas las balatas y empiezan a generar ese rechinido. Vamos a quitar los discos y las balatas las vamos a cambiar también, y vamos a darles vamos a volver a probar el carro para que vean que va a dejar de rechinar, perdón. Pues este es un Avenger. ¿Cómo se quita? Primero tenemos que quitar con los dados de media, tenemos que quitar el sapo de 9/16, perdón, y de ahí con un dado 18 quitamos de aquí esta pieza y salen solitos los discos. Aquí ya lo teníamos avanzado, como podemos ver, aquí lo teníamos avanzado, lo quitamos nomás y ya es todo para sacar el disco. En la mayoría de los carros es similar, pues cambian nomás la medida de los dados. Vamos a quitarlos, vamos a llevarlos al torno porque nosotros no tenemos el equipo para tornear discos. Vamos a cambiar sus balatas y vamos a probar para asegurarnos que ya no rechina. Como podemos ver, en el lado izquierdo también está igual, también está cristalizado y con los gorditos. De hecho se me hace que está un poco más dañado este lado, y aún así si se fijan la balata aún tiene un poco de vida, pero pues ese es el daño que tiene este carro. El tema de este video es el rechinido de las balatas. Pues como les comento, vamos a llevar a tornear y cambiar balatas para eliminar el rechinido. Y vean la diferencia de los discos, pues, de los discos como estaban ahora ya que están torneados. Vean cómo quedan lisitos, en excelente estado. La balata, vean la balata nueva. Esta es la balata nueva, yo la metí de la Duralast. Y vean cómo estaba la otra. Bien, vamos a ponerlos, vamos a instalarlos para proceder a calar el vehículo. Vamos a probar el vehículo para ver si le quita el rechinido. Pero ustedes mismos van a decir y van a ver cómo estaba anteriormente y cómo está ahora. Otra de las cosas que les recomiendo antes de poner la balata, aquí ya pusimos los discos.
antes de poner todo, terminar de armar a los tornillos, estos tornillos pasadores, tratan de limpiarlos y volverlos a engrasar para que tengan un correcto movimiento. Miren, una vez que ya engrasamos, los limpiamos primero y luego los engrasamos, los ponemos. Estos son los que van aquí, una vez que los ponemos, pues ya, ahora sí, bombeamos y probamos el vehículo. Y bien, aquí ya pusimos los discos. Acá incluso ya pusimos hasta la llanta. Vamos a bajarlo, poner la llanta de aquel lado para salir a probarlo, pues, y a ver qué es lo que hace ahora. Aquí vamos a salir a probar el carro ahora sí, pero aquí venimos ya de hecho. Ya no hace el ruido que hacía antes el rechinido. Vamos a frenar. Bien, pues aquí, como les repito, ese es el detalle, que hay que siempre tornear los discos. Por la regular, siempre que cambien las balatas, traten de tornear los discos. ¿Por qué? Para que se empareje junto con la balata. Siempre, la mayor parte del tiempo, los discos vienen, se cristalizan. Entonces ustedes ponen la balata nueva, no se adapta con el disco. Entonces por lo regular siempre hay que tratar de cambiar. Cuando cambien la balata, perdón, torneen el disco. Ya a veces que pues no tiene tanta vida el disco, pues ahí sí muchas veces tienen que cambiarlo. Ya me ha pasado varias veces que tenemos que cambiar el disco. Y pues este es el detalle, por qué rechina el carro cuando freno, es porque le falta tornear los discos y pues por lo regular cambiar la balata. Esto es todo, plebes. Saludos, los invito a que se suscriban a mi canal, que tengan un excelente día.